Tere! Mul on hea meel näha, et pärast nii pikka päeva on veel päris mitu inimest siia meid vaatama tulnud. Ja olemegi tulnud täna siia Von Kleini teatri foorumgrupiga, et näidata teile ühte foorumteatri etendust. Kõigepealt ma paluksin siia, ma ei ole siin üksi täna, ma paluksin siia kuus oma toredat sõpra. Võime teha neile aplausi. Kõigepealt minu nimi on Ann ja minuga on kaasas siis täna siin. Anna, Kristin, Kertu, Elle, Kristal, Pekka. Suurepärane, aitäh teile, võite minna korra veel eemale. Ennem siis, kui me alustame, ma näen, et osad inimesed veel tulevad, ärge kartke, tulge istuge maha. Meil natukene nagu nii tegeleme sissejuhatusega. Kõigepealt ma küsiksin, kas keegi teist on varem midagi kuulnud foorumteatrist? Kes on, võib tõsta käe? Päris palju inimesi. Kas ma saaksin, palun, seal on üks lillelise bluusiga naisterahvas, kas te saaksite võib-olla mõne sõnaga rääkida, mis asi on foorumteater? Lihtsalt mõne sõnaga, mis see teie jaoks on? Ma niimoodi süüvinud päris ei ole, ma lihtsalt tean, et ta tegutseb Von Kleini teatris. Teate, et tegutseb, aga väga süübind ei ole. Nii, kes siin veel oli mõni käsi? Siit eest poolt meeste rahvas. Teie, saate äkki. Minu käest. Foorumteater on selline nagu interaktiivne teater, kus publik saab vahepeal ka näidenda, kui soovi. Et foorumteater on selline interaktiivne teater ja publik on võimalik osaleda. Väga huvitav. On veel keegi midagi? Võt, seal on üks naiste rahvas. Vie mikrisin. Et tegemist on siis rõhutute teatriga, mis tegeleb probleemidega ja aitab siis lahendusteni jõuda. Suurepärane. Need on kõik väga õiged mõtted. Foorumteatris ongi selline tore põhimõte, et pole ühtegi valet vastust, kõik vastused on õiged. Siis, nii tore, et olete juba natukene kokku puutunud ja ennem kui me alustame oma looga, mul on teile väike üks selline nii-öelda harjutus ka või ülesanne. Ja see käib siis niimoodi, et mina hakkan teile ütlema väiteid ja kui te olete selle väitega nõus, siis te tõusete püsti. Kui ei ole, jäte istuma. Väga lihtne. Ja esimene väide on siis selline. Mulle meeldib oma töö. Kes te olete nõus sellega, palun tõuske püsti. Nii, suurepärane. Mul on hea meel näha, et nii paljudel inimestel meeldib oma töö. Kas ma saaks teie käest ühe väikse kommentaari, et mida te teete? Mis tööd te teete? Keskastme juht. Ja teile meeldib teie töö? Jaa, mulle meeldivad teatud komponentid minu tööst. Et enamus end komponente mulle meeldib. Aga võib-olla juhitöö, see on lihtsalt raske on olla see unt viim siin oma üheks ametiga. Et nüüd tuleb nendest komponentidest lihtsalt see üks ja pea minu üles leida. Aga muidu mulle meeldib, et eraldi seisvad nad kõik on väga toredud. Suurepärane, aitäh, et meeldib oma töö, osad oma töökomponentid. Väga hea. Siis järgmine väide on selline. Tulen iga päev töölt ära hea tujuga. Kes on nõus, tõuseb püsti. Meil on üks julge olemas, kas saaks väikse kommentaari. Kuidas sul õnnestub tulla iga päev töölt ära hea tujuga? Ma pean iga päev tööl käima. Ma veedan iga päev aega nagu teatrisse. Ja mul on iga päev hea tuju. Suurepärane, aitäh sulle. Siis selline väide. Saan alati oma tööülesannetega hakkama. Nii, lähme kohe selle julge naisterahva juurde, küsime temalt mõned kommentaare. Me juba kuulsime, et sa ei käi päris igal tööl. Lihtsalt väike kommentaar teie poolt, et saate alati oma tööülesannetega hakkama. Väike kommentaar selle kohta. Kuna ma need tööülesanded, mul on selline töö, kus ma need põhiliselt ise saan luua.
siis mul on enne nende kallale minekut võimalus mõelda, et kas ma ikka saan midagi hakkama. Kuna tööülesanded on teie loodud, siis saate valida selliseid ülesandeid. Jah, ja väga harva, õigemini ütleme, et 90% saan nendega hakkama ja ma võin rahulikult koju minna, aga iga päev koju minnes ma ei ole tingimata rõõmus, kuna ma võin olla väga väsinud. Jah, et iga päev ei ole alati rõõmus, sest mõnikord on lihtsalt väsimus peal. Aitäh! Ja siis selline väide ka veel. Ma oskan küsida abi. Kes on sellega nõus, et tõusta püsti? Nii, ma nüüd küsiks hoopis teistpidi kommentaari, et seal on üks värvilise salliga neiu siin prillidega istub, kohe siin eespool natukene. Kas saaksid oma poolse kommentaari öelda selle kohta, et sina ei tõusnud püsti, et mis põhjusel? No ega seda abi küsida ei ole alati lihtne, sest arvad ju, et ikkagi peaksid saama hakkama. Sest abi küsimine pole alati lihtne ja on see tunne nagu see, et peaksid ju saama hakkama. Suure päeva, näite! Teeme suure aplausi teile kõigile! Ja nii, ja lähmegi siis edasi meie loo juurde ja ma paluksin meie loo tegelased siia ette. Et ennem nemad tutvustasid ennast, kes nad tavaelus on, siis praegu tutvustavad nad ennast, kes nemad siin etenduses on. Ja alustame siit poolt. Merili, 17 ja müüja abi õpilane. Kätlin, 26 ja vanemteenindaja. Stella, 29, poetöötaja. Elina, 36, kaupluse juhataja. Stefani, 25 ja dekoraator. Jouni, 59, selle firma omanik Soomest. Sellised tegelased on siis meie loos. Palun pange ennast esimeseks stseeniks valmis. Ja nii kaua ma täpsustan ka seda, et mina ei ole siin ainult juttu puhumas, vaid minu ülesanne on siis olla täna selle etenduse jokker. Ja mida see tähendab? Tähendab seda, et mina vahendan ja olen niisugune väike abimees. Mina vahendan seda, mis toimub siis siin laval ja mis toimub siin teie juures. Aga kui meie tegelast on valmis, siis ma hüppan siit eest kiiresti ära ja näitlejad võivad alustada. Tšau! Tšau! No kuidas läheb? Kuule, pakkin uut kaupa lahti. Oi, väga äge! Kuule, ma käisin just arenguvestlusel ja ma arvan, et kuna juhataja läheb dekreeti, siis mina saan uueks juhatajaks, ma olen nii kaua siin olnud. Arvad, tahad ka saada selleks uueks juhetajaks? Jaa, kuule, see on mu elu unistus. No ja sa õppisid seda välismaal, sa oled teiega tubli selles suhtes. Kuule, anna mulle see, ma panen mannekeenile. Oota, oota, ma ei ole seda veel ära aurutanud, ma lõpetan ära. Tere! Tere! Tere, tere! Kuidas läheb? Hästi! Kaikki on kunnossa, jaa. Väga tore! Terviset Soomest! Meil on teile väiksed uudised. Oo. Jaa. Oota, see, kui te juba mulemad siin olete, siis me siin Stefaniga võtlesime, et uus sall tuli. Et kas selle mannekeeni peale võib ka selle panna? Puge, jah. Jaa, väga ilus. Mis sa arvad, Jooni? Jaa, on. Jaa, väga ilus. Kätlinil on väga head ideed. Ja Stefani teeb meil väga ilusaid aknaid, vaata aknaid. Et... Tüdrukud, meil on jah uudis, et ma lähen lapsepuhkusele, teate seda juba, et olid arenguvestlused teil, et me siin Jouniga arutasime, rääkisime, et Kätlin, sina saad juhatajaks. Stefanika. Kätlin, sina. Mina. Jah, me vaatasime arenguvestlused läbi, koos otsustasime Jouniga. Ma ei tea. Sa olid valmis selleks. Arenguvestlusel rääkisime. Jaa, no see on päris hea vakkumine tegelikult, aga... Okei, ma võin proovida.
mitte proovida, sinu peab tegutsema. Jah. Jah. Ja. Kohe. Tubli. Tüdrukud aitavad ka ju. Muidugi aitame, jaa. Jaa, väga tubli. Ja selge, tehke edasi siin ja me lähme, räägime edasi. Teega äge, palju õnne. Oh my god, oh my god, oh my god. Kuule muide, see ei sobinud sinna. Nii selline oli meie loo esimene stseen. Ja me läheme siit edasi. Meie loo teine stseen toimub 2 kuud hiljem samas kohas. Päris sossis on kõik. Päris sossis. Piret! Ei, Merili olin. Ai, jah, Merili, jah. Kuule, mulle ei jää kõik nimed praegu meelde üldse. Nii kiire on kogu aeg, et see... Ma vaatan, sul esimene nädal hakkab lõppemama. Jah. Oleme sulle kõike õpetanud juba, eks ole? Klendi teenindust, saali koristamist, eks ole? Kõike sa oskad ja... Aga jube kiire on, tegelikult peaks sul õpetama natuke aurutamist ka, aga... Tead, las ma korraks vaatan, tead, märkmikust, ma vaatan, millal see väike paus tekib, et sulle seda õpetada. Ma kohe vaatan, oota. Ai, nii. Siin ei saa hästi. Kohe vaatan, oota. Oh, näe, 13, vaba auk. Aurutamine. Eks? Jah, okei. Super. Kuule, ma lähen ajan nüüd neid moe show asju. Tere, tüdrukud! Tere! Tere, mis sa siin teed? Nii tore näha siin. Kuidas sul läheb? Kuuleb päris kiiresti, aga muidu läheb täitsa hästi, tead. Ma vaatsin, uued töölised on tööl siin ja... Jah, töömaht suureneb iga päevaga ja... No sa oled väga tubli, saad hakkama. Jah. Aga ma vaatsin, et laos mingisugused kastid sul veel lahti pakkimata. Tead, jube kiire on. Ma tulen nädalavahetusel tööle ja siis ma pakin need lahti. Kus teised tüdrukud on? Ei, neil on ju vaba nädalavahetus. Vaba nädalavahetus? Jah, pole hullu. Okei, aga kui sul on abitarvis, siis helista mulle. Ma saan kodus paberitööd teha, graafikuid, asju, kõike on. Ei ole, ma saan hakkama. Ma panengi siin praegu neid moeshow asju kokku ja varsti tuleb, et... Varsti tuleb moeshow. Aga okei, aga helista mulle, kui sul abitarvis on. Ole ära muretse, ma saan hakkama. Okei, olgu, kõige head selle. Tšau. Nii ja meie lugu jätkub. Järgmine stseen toimub paari nädala pärast. Kätlin, mul juhtus väike probleem, see 200 eurosed teksad, ma müüsin 20 euriga. Kätlin? Jah, kõik on hästi. Ei, 200 eurised need teksad, ma müüsin 20 euriga, et kas sa tuled aitad? Praegu on kiire, nagu on vaja, et sa aitaksid. 200 eurosed teksad müüsin 20 euriga. Mul klendid ootavad. Müüsid? Mhm. Jah. Tähendab, ei ole hullu, selle annab ära parandada, aga kui mul on meenud, siis sa vist ennem ka seda vea teinud. No jah, aga ma kutsungi sind appi praegu ju. Ma tulen, kirjuta ruttu selle ühe asja siit moe suugu. Üks sekund. Okei. Kuule, Kätlin, kus need eelmine nädal tellitud teksapüksid on? Ma pean kiiresti mannekeenile panema. Teksased. Kuule, vaata need seal laua all kastis. Ma lahti pakkimata veel, et vitsid võtad ära. Kuule, mul lõpeb 2 minuti pärast tööpäev reede on, et äkki sa saad nädalavahetusel neid lahti pakkida, et ma siis esmaspäeva hommikul panen kähku ülesse. Teeme nii, jah? Okei? No jah, võib küll. Aha, väga hea. Teen ära. Panen kirja. Kätlin, kuule. Kätlin. Stiina. Stella. Aga ma vaatan, et sul on graafikuga mingi jama, või? Mul oli veebruari 6 saadik, olin puhkuspaigas ja nüüd järsku ei ole seal seda puhkust, et mis värk on. Vaata, kus see paper sai. Aga täitsa valesti on. See paper kadus ära. Näe, vaata, puhkus tuleb sul järgmise kuu, tähendab ülejärgmisel kuul. Ei, aga mul oli nii kaua paigas juba ju.
Jaa, kõik on paigas, aga ei ole ju. Kuule, ma tahtsin küsida, et tuled homme mulle appi see 20. oktoobri see moeshow vaja asjad kokku panna. Juba jälle. No kuna moeshow, eks ma siis tulen, aga palun tee mu puhkus korda sinna, kus ta olema peab, on ja? Ma panen kirja. Mitte? Jah. Telefon. Hallo. Kaikki kunnossa riideputiikid. Kätlin. Kes siin on? Kätlin. Jouni siin, tere. Au, Jouni, terve, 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 ja. Kuule, mulla on sulle röömsät uutiset. Ja. Mä ostin Tartust samansukuisen putiikin, missä meillä on siinä Tallinnassa. Ja järkimäinen reete, 20. oktober, meillä on siellä avaseremonii. Mis reete? 20. oktober, ja. Ja sinun pitää menemään sinne opettamaan, kutas se käib se meidän kaikki kunnossa systeemi nendele töötteille. Sait sä aru? Oota, aga reete. Se ja. Reete nagu oli midagi muud. Oota. Ei tohi olla midagi. 20 reete, sinun pitää olemaan kelle 12 Tartus. Ja. Sait sä aru? Tulen. Kuule. Ei ollut siis järelikult midagi olulist. Pane kirjaa nyt siis. Oota, ma panen kohe kirjaa ja kohe panen 20 kirja. 20 reete kelle 12. Oota, ma, jah, okei. Okay. Okay, Kätlin, Kätlin. Praegu on kiire, sest et mul on päris palju kliente ja sa pead kohe nagu tulema sellepärast, et ma ei saa niimoodi edasi ju teenindada. Ma panen kirja. Ei, nagu kohe, väga kiire on, nagu okay. Väga kiire. Ma panen hiljem, kuskile. Tähendab, ma ei jaksa enam, aga ma tulen. Ja meie loo viimane stseen toimub 20. oktoobril. See punane pluus on vaja kokku pakkida. See sama, jah. See pluus. Kas see tuleb ka kaasa või? See tuleb kaasa. Okay. Ja siis on katkised teksased on vaja. Kuskil on ühed katkised teksased. Need olid ja need teksased on katkised on vaja kaasa võtta. Nalja teed või? Need on eelmise aasta kollektsioonist. Jaa, need on tänase aasta kollektsioonist. Lähevad kaasa. Lähevad kaasa, paneme Salliga kaasa. Salliga kaasa. Ja. Tere! Tere! Jouni! Terve! Tervised Stockholmist! Mis sinä siin teed? Jah, mis ma siin teen? Ma peaks ammu messi keskuses olema juba. Ei! Sinu peab olema Tartus kell 12 ja kell on juba 10. Ei, see on järgmine reede. Ei, see on see reede. Kas sa panid kirja? No näita mulle! Panin küll kirja. No näite, kus on? Siin. Ei ole siin. On. Ei ole siin ka. Kuule, asia nyt selkeä. Stefani, ja. Sinä lähet messille. Ja. Sovi. Ja minu peab Tartusse mennä kello 10. Autovottit. Ja sinä lähet bussika koju. Sait aru? Kaikki on perses. Edu. Vot selline lugu oli. Mis te siin loos nägite? Klassikaline läbipõlemine. Kas veel midagi? Ei oska abi küsida. Mida veel? Liiga palju vastutust tuli seal poolt, siit poolt tuli ka midagi kuulsin. Ei oska ei öelda ja ei võta pakutavat abi vastu. Ei osanud piire seada. Nii, sealt tuli midagi, ma kuulsin. Ülemus oli vastik, sõike tagaaja ja sõike... Ja kogu aeg oli nagu... Okay, saan aru. Kas... Et, kas ma võin küsida täpsustuse, kes? See uus juhataja elas ja töötas ülema võimete.
see tuli talle üllatusena ja ta ei, see ei olnud see, mida ta oleks pidanud tegema. Ja et see sobi. Ela sulle või lähta. Nii, töötajate vaheline konkurents ja siin härra. Et siin oli see üks, keegi Stefani, kes hakkas kohe vastu töötama ja loopis riideid ja oli solvunud. Kas on veel mõni kommentaar? Kehtestamine oli puudulik. Puudusid juhtimisoskused, ei osanud ennast kehtestada. Päris palju erinevaid mõtteid, päris palju huvitavaid asju nägite siin. Mul on nüüd selline küsimus. Kas see lugu, mida te nägite, oli reaalne? Kui te olete sellega nõus, võite tõsta käe. Päris suur enamus võite käe alla lasta. Mis te arvate, kas midagi sellist võib täna siin Eestis toimuda? Võite korra käe tõsta veel. Väga tore. Siis... Nüüd, kui te seda lugu vaatasite, teil tekis väga palju erinevaid mõtteid, siis kas seda lugu vaadates hakkas teil kellestki kahjuga? Võite tõstada käe, kui teil hakkas kellestki kahju. Nii, mõni käsi ikka on. Sel taga pintsaku ja teie, kellest teil hakkas kahju? Sellest samast neiust, kes ei saanud oma tööga hakkama, temast oli kahju. Teeme korra sellise asja, et kas ma palun veel näitlejad siia lavale. Rita. Ma veel korra vahele, ma tekis endal selline küsimus. Kas siin loos oleks võimalik midagi muuta ka? Kas saate käed vasta, kas arvad, et on võimalik midagi muuta? Teie ei tõstnud kätt. Teil on värviline, kas te arvate, et ei ole võimalik midagi muuta? Arvate, et on võimalik muuta? Aga nii, kas on keegi, kes arvab, et no absoluutselt ei ole võimalik muuta? Nii on, nii jääb. Et siis, kui muuta midagi, siis pole enam sama lugu. Ka väga hea mõte. Aga võikan siis korra tagasi oma selle eelmise küsimuse juurde, et kellest kahju hakkas. Teeme väikse sellise hääletuse. Ma tahaks väga teada kõigi käest, et kellest neil hakkas seda lugu vaadates kahju või siis üldse mitte. Kellel hakkas kahju Stefanist? Saate käe tõsta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 häält. Suurepärane. Kellel hakkas kahju Stellast? 12 häält, suure värme. Kellel hakkas kahju ülemusjoonist? 1, 2, 3. 3 tugevat häält, suure värme. Kas ma saaks küsida teie käest kommentaari, miks teil hakkas kahju just sellest ülemusest? Jah, teie käest. Kuna tema on ülemus, tema on vastutav ja kui asjad ei lähe hästi, siis ka tema kannatab. Kellel hakkas kahju meie endisest juhatajast, lapsevalduspuhkusel olevast? 1, 2, 3, 4, 5. Kas me saaks väikselt neiult kommentaari? Miks sul hakkas temast kõige rohkem kahju? Või miks sulle see tegelane kõige rohkem meeldis? Kuna see... Juhataja läks nagu ise kodu puhkusele ja ta jätkis endale asendaja, olles kindel, et see asendaja saab hakkama. Täpselt nii, nagu tema sai. Usalduse küsimus. Et tema usaldus nagu oli petetud, et tema jättis oma arvates üles sellet kellelegi, kes oot pealt sama hakkama, aga ei saanud. Kellel hakkas kahju sellest tegelasest? Päris palju. Kas ma saaks teilt ühe kommentaari, miks teil hakkas temast kõige rohkem kahju? Jah, teie käest. Ei, läheb härrast teie väga kohtu. Kuna juhataja ei
siis, et tema kannatas ja tema... Oligi. Ja kõik on pahased tema peale, sest et tegi ühe, no miks see 1-0 siia sinna on ja. Nii, ja kellel hakkas kahju siis sellest tegelasest? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, no enamikul hakkas kahju sellest tegelasest. Selle hääletusega oleme demokraatlikult otsustanud, et see tegelane, Kätlin, on nüüd meie loo peategelane. Ja mida me hakkame nüüd tegema? Kui me hakkame teda aitama. Et temal ei läheks nii halvasti, nagu siin loos läks. Ja selleks me teeme niimoodi, et me vaatame selle loo algusest peale läbi. Ja kui te tunnete, et võt siin hetkest ta saaks teha midagi teisiti, siis ütlete kõva häälega stopp. Me oleme korra proovida kõva häälega stopp öelda. 1, 2, 3. Ma arvan, et saab natuke paremini. Proovime ühe korra veel. 1, 2, 3. Okei, nüüd ma olen veendunud, et ma peaaegu kuulen teid kõiki. Nii, ja lähme siis esimese stseeniga. Lähme esimese stseeni. Ja nii kui te tunnete, et ta saab midagi teha, et selle loo kulgu muuta, siis kõva häälega stopp. Ja me kohe vaatame edasi, mis saab. Kui te olete valmis, siis võite alustada. Tšau, kuidas läheb? Tšau, kuule, pakki nuut kaupa lahti just, võtta. No, väga äge. Uued teksad tulid. Ma käisin just arenguvestlusel, on ju. Ja juhataja läheb dekreeti, on ju. Ma arvan, et mul läks hästi ja ma saan juhatajaks. Ma olen siin nii kaua töödanud ja ma nii väga tahan seda. Sa oled seal välismaal ka õppinud, ma arvan, et sul läheb päris hästi. Jaa, ma arvan ka sama. Kuule, anna see mulle korra. Oota, oota, mul on see aurutamine pooleli veel. No tere! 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 Terve! Tervised Soomest! Kuidas teil läheb? Kaikki on kunnossa, jah, jah. Väga hea. Meil on teille väike uudine ka. Jah. Oota, väga hea, et te koos siin olete. Tahaks teile Stefaniga midagi näidata, et see uus sall, mis tuli. Mõtlesime, et kas selle mannekeeni peale võiks selle ka panna? Puga, jah. Jaa, mis sa arvad? Väga ilus. Jaa, jaa, väga ilus, väga hästi sobib. Kätlinil on väga head ideed. Stopp, stopp, vabandust, vabandust, korra stopp. Sealt tagant poolt tuli kõige esimene stopp. Et ta varastas Stefani idee ära. Mis siis siin võiks teisiti teha? Et oleks pidanud ausalt ütlema, et see on Stefani idee. Siin kuskil tuli veel mõni stopp. Et häirisid kannatamatus, et mis siis saaks teisiti teha? Et oleks, ei oleks pidanud jooksma kohe niimoodi sinna. Kas siit kuskilt veel? Ma kuulsin päris mitut häält. Ikkagi see, et ei osanud kuulata. See muidu... Et see teine nei oleks pidanud vahele sekkuma. Mis mõttes suvaline sa tuled siin minu tead tegema? Saab viisakalt ka niimoodi teha. Veel mingid mõtteid? Need on väga head mõtted, ma jätan need meelde, aga praegu vaatame edasi, kas veel on võimalik midagi teha. Võite jätkata. Jah, väga hea, väga ilus. Jah, ja, on. Et Kätlinil on väga head ideed ja Stefani teeb väga ilusaid. Vaata aknaid meil. Jah, jah. Kuule, räägi nüüd. Jah, ja, ma räägin sellest uudisest, et tüdrukud, meil on uudis, et te teate, et ma lähen lapsehoolduspuhkusele. Et olid arenguvestlused siin ja me arutasime Jouniga ka koos ja vaatasime need kõik läbi. Ja et on, nüüd on tarvis uus juhataja meil valida ja valisime Kätlini. Kätlin, mis sa arvad sellest? Stefani ikka. Kätlin. Stop. Väga hea. Teie ütlesite esimesena, kas ma saaks teie kommentaari? Väga
juhtkonna poolt on väga suur viga mitte märgata seda, et inimene alguses ei ole nagu nõus sellega. Tõmbas krampi kohe. Ja. Et oleks, et tunnustati kahte, aga oleks tegelikult ikkagi pidanud kolme tunnustama, et kõike. Et oleks siin kolmandale inimesele ka midagi öelda. Kelle asi see oleks olnud öelda? Et juhataja peaks tunnustama. Kõige läheb ära, sealt on veel üks kommentaar. See, teile tundub see situatsioon veider, et te ei pandud tähele neid väiksed asju, neid silmade pööritamisi ja solvumisi ja lisaks see, et arenguvestlusel vist ei tasu valetada, et tahaksin rohkem te ülesandeid ja tahaksin või... Olgu nii. Kui ma nüüd saan õigesti aru, siis sul on küsimus selle kohta, et mis seal arenguvestlusel toimus. Aga meil siin foorum... Baasalused siin väga veidrad, on raske siit kohast nagu edasi minna. Mina mõtlesin, et kui see on tegelikult natukene ebaselge, et siis meil Foorum teatris on selline suurepärane võimalus, et me saame tegelaste käest küsida küsimusi. Et kui see arenguvestlus teid huvitab, siis teid huvitab see küsimus arenguvestluse kohta, mis seal siis juhtus, siis meil on täiesti selline suurepärane võimalus, et me saame küsida. Kas me küsime nüüd juhataja käest või me küsime Kätlini käest? Mõlema käest. Kumbast me alustame? No, juhatajast. Alustame juhatajast. Palun juhataja. Ma küsin ta käest küsimuse ja see on nagu mõte tema peas, et ta ei ole siin praegu suure publiku ees, vaid ta on kodus, istub raamatut lugedes ja tekib talle selline mõte. Juhataja Elina, palun räägi, mis juhtus arenguvestlusel Kätliniga? Mida ta sulle ütles täpselt? Kätlin oli väga aktiivne, ta rääkis kõik igasugused häid ideid, mis tal poega on, igasuguseid sisustusideid ja ta oli valmis nagu rohkem vastutust võtma. Et ta juba nagu aitas mind igasuguste väikeste tööülesannetega, näiteks graafikute tegemisega ja ta oli vanem müüja ka ja ta oli valmis selleks. Et ma küsisin nagu ja ta oli valmis, et jah, ma tulen toime juhataja tööga ja sellist asja, et Stefani otseselt oli kuidagi kahtlevam. Et selline vastus. Ja minu meelest Stefani oli natuke ülpe ka, et tema saab küll hakkama. Sellised vastused juhataja ülemuse poolt. Kas see natuke selgitas olukorda? Aga mida Kätlin ütles? Kätlin, räägi meile, mis sa arenguvestlusel ütlesid? Mis tekitas juhatajal tunde,
et sinust võiks saada uus juhataja ? No esiteks mulle meeldib mu töökoht, sellepärast et siin on armas väike mõnus kollektiiv. Siin saab julgelt oma ideid rakendada, dekoraatoriga läbi rääkida, et kui tekib mingi idee. Ja kuna ma olen vanem teeninda juba niigi, siis on tulnud hette olukordi, kus ma tõesti juhatajat olen pidanud asendama, kui ta puhkab ja sellist graafiku tegemine on mul üldiselt selge. Poe reeglid asjad on mul selge, et töökaastega saan ma küll hästi läbi, vähemalt siiamaani. Et ma arvasin, et midagi rasket ei ole, et ma ei olnud selleks valmis, et tuleb juurde mingid moeshowd ja poodide laienemised ja et sellega ma nagu tegelikult ei olnud valmis, et seda mulle ei öeldud arenguvestusel, et ma arvasin, et ma saan enda poe raames asju ohjelda ja teha, et sellega ma oleksin tõesti hakkama saanud. Et tema siis tundis, et ta saab hakkama tollel hetkel, aga ei osanud siis ette oodata, millised tööülesanded võivad juurde tulla. See on väga hea küsimus, ma kohe küsin. Kätli, miks sa arvasid, et Stefani saab selle koha, mitte sina? Et miks sa ei olnud kindel selles, kui öelda, et sina saad? Ma ei tea, see tundus mulle nii uskumatuna, aga et mis mõttes mina? Et kuidagi ma ei arvanud seda ausalt, sest et kuidagi ma alati arvan, et äkki teised saavad parema koha kui mina. Ma ei osanud seda oodata. Ma lootsin, aga see ei tundu mulle nagu reaalne või et... Ma arvan, et äkki Stefani kuidagi, ma ei tea, äkki dekoraator, no ma ei tea, mul, see oli minu jaoks kuidagi ei, ma ei osanud seda oodata, see ei ole minu, noh, see oli liiga hea tõsi olla, ma räägin, et see ei, alati see mulle esimene faas on alati see eitamine või no mitte uskumine, et ma eriti ei taha uskuda endasse. Et sa siis tahad küsida, et kas sa ei arva, et noh, Kätlini käest, kas te arva, et see, et ta ei uskunud seda, et see juba oli mingi märk selle kohta? Ma küsin veel selle küsimuse ära, siis me saame edasi minna. Kätlin, kas nüüd, kui sa tagasi mõtled, kas sa arvad, et see, et sa ei uskunud seda, oli märk sellest, et sa ei saagi hakkama? Ma alguses alustasin siin ka täiesti tavalise müüjana ja siis, kui mulle pakuti võimalust olla vanem teenindajas, ma ei uskunud seda ka. Ma ütlesin kohe, ei, mis asja, mina ei tea. Aga võtsin vastu, sain hakkama ja võibolla sellepärast mulle tunduski see, et ma saan äkki juhataja olemisega ka hakkama. Et alguses mul esimene tõrge oli ka tavalise müüjana olles, mis mõttes mina vanem teenindaja, nii sul vastutusgraafiku pärgid. Blokk. Aga tegelikult lõppkokkuvõtteks ma sain hakkama, kõigi toimispoes, me saime kõik oma väel läbi. Et miks ma ei peaks siis saama ka olla juhataja hakkama, aga esimene faas on mul alati see, et Nii et siis ta ütleb, et ta on harjunud sellega, alati kahtleb. Seal oli veel ka üks käsi, jah, kas ma saan? Te arvate, et Kätlini võib olla lihtsalt lapsest peale juba lihtsalt madal enese hinnang. Et selline. Ma korra veel küsin kõige käest, et mis te arvate, kas Kätlinil võib olla madal enese hinnang? Kus see nõus võttes ta käe? Väga hea, aitäh. Ma läheks veel korra sellene tagasi, et siin oli päris mitu mõtet, et mida siin olukorras teha. Kas saaks midagi teha, et siin muuta? Näiteks. Mida oleks vaja? Kelle ülesanne see oleks olnud? Ülemuse. Omaniku ülemuse ülesanne. Aga mida Kätlin ise saaks teha? Ise minna sellisele koolitusele. Vabandust. Et kohe teha ise ettepanek, et sooviks nagu lisateadmisi antud valdkonnas. See on suurepärane mõte, aga meil on selline hästi kurb juhus, et meie Kätlin ei oska sellist asja teha.
Nii et kas sa palun saaksid tulla ja näidata, kuidas siis näidata üles initsiatiivi ja teha pakkumine siis ülemustele ja omanikele. Teeme sulle suure aplausi. Nii, ma annan sulle kättega mikrofoni, siis sinne on lavalt parem posta. Ja siis palun saad minna lavale. Võtta Kätleni, millisest kohast sa sooviksid proovida, siis kui sa saad, üle, siin pannakse juhatajaks või? Nii, aga palun võid minna siin lavale ära, midagi karda meil, näitlejad on hästi sõbralikud. Teeme talle veel korra suure, suure aplausi juurde. Nii, ja kui te olete valmis, siis alustage. Ja meie siis siin arutasime Jouniga, vaatasime arenguvestlused läbi ja Kätlin, sina saad juhatajaks. Mina? Jah, Kätlin, sina. Aga ma ei oska. Oi, aga sa oled ju vanem teenindaja ja sa oled nii palju aidanud mind, oskad graafikuid teha. Aga vanem teenindaja ei ole juhataja, et ma olen näinud, mis juhataja teeb, aga ma ei oma teist pilti. Nii, on sul mingeid mõtteid? Äkki me saaksime koos mõnda aega sinu juhataja ameti kohta täita. Jaa, kindlasti, et ega ma kohe ei lähe ära, et alles paari kuu pärast. Sobib, siis ma olen nõus proovima. Väga hea. Mitte proovima, sinu peab tegutsema. Nii, aitäh, teeme talle suure, suure aplausi. Võid tulla siia alla poole. Kas sa said teha seda, mida sa tahtsid teha, mis idee sul oli? Ja kuidas sul läks? Sain oma sõnumi edastada ja sain seda, mida ma tahtsin. Mis sa arvad, kas lugu sellest muutus? Õnnestumise võimalus on suurem. Õnnestumise võimalus on suurem. Suur, suur, aitäh. Teeme aplausi. Mul on siis üks käsi vaba. Teie arvates siis Jouni käitus siin olukorras nagu valesti või? Et siin olukorras, kui ma saan õigesti aru, siis te arvate, et Jooni tegi selle, et see lause juba näitas, et tema on otsustanud, aga ta ei oleks pidanud otsustama. Olgu nii. Kohe. No vaat, kui kaheti mõistetab üks inimene see poole, ütles ühe lause ja meil on kaks inimest, kes teist erinevalt asjast arust said. Teil oli ka üks kommentaar, ma nägin, teil oli käsi vahepeal. Ma alus. Et see viis, kuidas sa teha kõikide teisti tõudaasest ei olnud õige, et süksed asju peab tegema oma vahel. Ja siin... Kelle autoriteeti alla tõmbas? Tulevase juhi autoriteeti tõmbas alla. Nii, seal on veel üks kommentaar.
arvestan sind ja sul on ka nagu suhteliselt selline tugev arusaam sellest, kuidas Kätlin peaks käituma. Et kas sina saaksid ka palun tulla ja näidata, kuidas oleks õigem? Teeme suure aplausi. Üks asi on rääkimine, aga teine asi on see, kui ikkagi ise olla selles olukorras ja proovida ja siis me saame kõik näha, et kas me saame võtta uuesti selle olukorra, kus Kätlin siis nimetatakse juhatajaks. Et kui te olete valmis, siis alustame. No räägin. Jah, et meil on uudis, et te olid siin arenguvestlused ja me Jouniga otsustasime, vaatasime arenguvestlused läbi ja Kätlin, sina saad juhatajaks. Suur otsus. Ja see oli teada, et ma lähen lapsehoolduspuhkusele, sellepärast olid arenguvestlused ka ju. Mul on väga hea meel selle tunnustuse üle. Nii. Ma pean natuke mõtlema ja arutama seda teiega. Meiega? Me juba arenguvestlusel arutasime seda. Ma olen lihtsalt praegu nii elevil ja natuke vajan aegused mõelda. Mis arutelu siis, mis sul on vaja veel siis? Nii? Ma arvan, et me võime sellest rääkida. Ja. Millal? Millal teile sobib? Mul siin tööpäev võibolla veel kestab. Okei, no siis... Peale tööpäeva siis. Jah, räägime pärast ja. Tööpäeva. Jah, tule siis kontorisse. Kell 6 tule kontorisse. Ja siis räägime. Ja räägi mulle, mis teemal sa tahad veel rääkida. No eks ikka minu see suur vastutus ja... Ja mul on väga suur imetlus teie vastu ja tõesti mul on nagu nii hea meel, et see on suur väljakutse. Ja... Kas sul on midagi vaja? Kindlasti. No. Et aga olgu, näeme siis kella 6 õhtul, kui mõigest aru saan. Ja. No näeme. Väga hea. Olgu. Näeme. Oota palun üks. Suur aplaus. Kas me tahame näha seda, mis toimub kell 6 õhtul? Võtame siis, et kell on saanud kell 6 ja nüüd on siis Kätlinil aeg rääkida seda, mis ta tahtis rääkida. Kui te olete valmis, siis ei palustada. No nii, Jouni istub siin. Kell on juba 6. Peab Soome menema tagasi. Aga kas ta tuleb siit? Tere! Kätlin tuligi. No. Tere! Nii, ma olen natuke nüüd saanud mõelda. Oota, millal te peate ära minema? Kell 8 läheb laev mulle. 1 tundi on aega. Ühe tunni jooksul. Jah. Mul on tõesti väga hea meel, et selline väljakutse, et tohutu usaldus minu vastu. Ma mõtlesin nüüd, et mis mul vaja on selleks, et ma olen valmis proovima. Proovima? Jaa, et... Arenguvestlusel sa oled valmis tegutsema? Täna, praegu siin. Ei, arenguvestlusel? Jaa, muidugi tegutsemine, aga see ei ole ainult mõtted ja strateegia ja visioon, vaid tegutsemine. Ja ma tahtsin tegelikult teilt paluda, et kas ma saaksin äkki teiega, teie töösse paremini sisse elada, et see, et ma olen siin vanem müüja olnud, et see ei ole päris sama, mis on juht, kellel on suur visioon, strateegia ja kes vastutab väga paljude muud asjade eest ka, mis praegu minu tööülesane ei ole olnud. No mis sa arvad? Jaa, muidugi. Ma ju kohe veel ei lähe, et mul on aega veel ja... Me saame koos teha kõike. Milline kergendus, et ma ei ole üksi. Ja. Ja võib-olla mõned, ma ei tea, kallid koolitused, et kuidas juht olla ja kuidas omale mentoreid saada. Kuule, kuidas sinu soomekeel on? Oskad soomekeelt? Saad aru? Ei. Ei saa. Inglise keel? Jaa, ma olen valmis õppima. Inglise keel? Ka olen valmis õppima veel rohkem, et... Vaata, Soomes on väga head koolitused, et paneme sinut sinne koolitusele, eks ole? Üks nädal koolitust juhtimisest ja
siis saad nagu paremini selgeks selle terve pildi, mis on. Väga head koolitused on seal. On. Tulevad Ameerikast need koolitajad. Seal on tõlgendus ka, aga mitte eesti keeles. Oh yes. väga tore. Ja. No, okei. Okay. Ja. Kas sa said teha seda, mida sa tahtsid? Ma ei suutnud uskuda, et see publiku siin on. Põhimõtteliselt küll, et parimatelt õppida Soomes koos tõlgi kõigega värgiga, et see aitab mind edasi. Ma ei ole üksi, ma saan mentorid, mul on abi, mul on kõik see olemas. Ja ma nägin tegelikult, et see mõlemad olid hästi sõbralikud ja sina muidugi... Ja tegelikult ma olin kõigega nõus, mida nad rääkisid. Ma nägin seda, et nad toetasid mind väga tugevalt ja heitsid korraks nalja. Muidugi mina olin siin ärev ja ma tajusin kohe, et see nali oli natukene ähvardav. See on selline nagu peegeldus, et ma saan aru, mis sa mõtled ja ma aitame sind tegutsuda vaja. Et see natuke nagu rünnaku maitku, aga siis järgmisel hetkel see oli ju tegelikult nali. See oli, on ju. Aga suur aitäh sulle ja teeme veel kord ühe suure aplausi. Kas sellest lugu muutus? Kui me nüüd mõtleme, et oli selline olukord, kuidas lugu edasi läheb? Jaa. Et see küsimus, et kas ta ikka, et äkki saaks eesti keelse? No, seda me ei tea. See on nii kall... Ja eesti keelt ei tõlgita. Et siin kohal oleks siis, jah, et saanud edasi minna sellega, et oot, et see soome kõlab hästi, aga noh, tahaks eesti keeles. Jah. Et oli nagu valmis kõigeks, et õpin kolmandat ja noh. Et tal oli suur soov meeldida. Ja siit poolt tuli kommentaar. Sinu küsimus on siis see, et sa nüüd nägid seda ja mõtled, et mille alusel tehti see otsus. Vabandust, ma ei kuulnud, saate kolla korlata. Et ikkagi tekib see küsimus, et miks siis ei valitud teda. Aga see, et ta on ülbe, et see ei sobinud omanikule. Kas ma küsin nagu seda, et kui te olete sellega nõus, saate käedust, et kas ülbus on selline omadus, mis võib jääda vahel otsustavaks? 1, 2, 3, 4. Aga pigem ma näen, et teadates ülbus ei ole. Et ülbus on pigem nagu selline positiivsem siis, et ei jää takistuseks. Et kui on otsust, et siin oli see otsus, et siin omanik ütles selle lause, et Stefani on veits ülbe. Et sellepärast nad teda ei valinud. Uh-huh.
võib-olla lihtsalt see, mida ülemus nägi, ei ole tegelikult see, kes ta on. Et ta ennetas võib-olla mingit omavahelist konflikti. Nii, sealt teil üks kommentaar. Omanik oleks pidanud võtma aja maha ja võtma asju rahulikult samm-sammult, et kõigepealt. Et enese kindlad targad tüübid. Et tal oleks vaja, et need inimesed siin oleks kergesti juhitavad. Et sellepärast ta kardab teda, et see võib olla. Võib ka olla, täiesti. Aga suur aitäh teile nende mõtete eest. Teeme teile ühe suure aplausi. Ja kahjuks on juhtunud selline asja, et meil hakkab aeg otsa saama. Ma palun veel meie tegelased korra siia ette kõik. Teeme neile ühe suure aplausi. Ja siis selleks, et me läheksid ära niisuguste võib-olla natukene tumedate ja negatiivsete mõtetega, siis ma paluksin, igale tegelasele on teil võimalus anda 3 soovitust, et neil läheks elus paremini. Et mida te soovitate sellele tegelasele? Lihtsalt, et ta läheks elus paremini. Ja seal on käsi. Et oleks rohkem julge. On siin, kas veel mõni? Et unista juhiks saamisest. Sest et omadused on olemas. Väga hea. Mida te soovitate sellele tegelasele? Nii, see on suur... Chill, relax, ära pahanda, küll jõuad. Veel midagi? Mida sellisele tegelasele soovitada? Jaa. Sul on kõik kogemused ja asjad olemas, et sinu jaoks on kuskil koht. Vaheta töökohta, väga konkreetne hea. Ja siit pool? Väärtusta ennast ja teisi. Väga ilus. Mida me soovime sellele tegelasele? Jaa. Varem teada, kui ta rase. Panna järgmine kord varem teada, kui rasetaks hakka teha. Nii nagu Soome president. Siis juba. Kas on veel mõned sellised soovitused? Ära pakku ennast abis, kui sa juba kodus oled. Otsust ära on ju. Kas kodus või mitte? Väga hea, aitäh. Mis me soovitame sellele tegelasele siin? Numbritega vaja veidi vaeva näha, jah? Kas veel midagi? Ära mine närvi. Külma närvi. Kas veel midagi? Vähem vaeva, kui on külm. Et sul on lihtsalt vaja külma närvi. Mida me soovitaksime siis ülemusele?
siis et siis kuulata rohkem teisi, olla diplomaatilisem. Ja sealtpoolt. Mõtle välja neid omadusi, mis sa tahad, et su juhil oleks. Sealtpoolt oli välis käsi. Kas ma võiksin selle võtta kokku sõnaga taktitundel näiteks, et ära sõida sisse inimestele, võtta rahulikult, ole taktitundelisem. Ja üks asi veel, mina tahan rääkida ka, et meil on see oma... Veel ei ole võtnud õppust. Kaikki kunnossa oma süsteemi ja sellepärast me ei saa võtta kustilt välispoolelt kedagi. Et see peab olema harjuma tegema seda teeritust. Sorry. Ei ole. Nii, see on välis käsi. Austa rohkem oma töötajaid. Ja. Et arvesta inimestega, kõigepealt räägi läbi ja siis lepi kokku. Ja väiksel neiul ma nägin ka, oli käsi. Mis oli? Sa võiksid natuke noorem olla. Ma ei saa. Ja mida me soovitame meie loo peategelasele? Nii, siin on käsi. Kasvata omale munad on see eesti keeles, võin aidata. Kas veel midagi? Või sa võtab kõik kokku? Jaa. Piirid paika, õppi ütlema ei, midagi veel. Võib öelda, ära mängi ohvrit. Ära mängi ohvrit. Ära mängi ohvrit ja... Ja õppi aega planeerima. Nii, veel viimane kommentaar siit või siuke... Suurepärane. Et ta oli lihtsalt juba selleks hetkeks nii läbi omadega, et juba läkski. Jaa. Et õppi aru saama, kas sa oled läbi põlenud või mitte. Ja viimane veel. Et tal on see võib-olla see meeldimisvajadus nii suur ja seda võiks olla vähem. Või kuidas ma selle soovitusena paneks positiivselt kirja? Ja kõigile ei peagi meeldima. Võt, väga ilus. Aga teeme suure aplausi meie näitlejatele. Ja ma paluksin ka suurt aplausi meie publikule, kes te olite siin, mõtlesite kaasi, kes käisite ära. Ilma
ilma teieta ei oleks meil olnud selline etendus, nagu see täna oli. Et suur-suur aitäh teile mõtete eest ja ilusat pühapäeva õhtut! Mina teeks aplausi veel Jokerile ka. Ja. Aitäh! Vaata südemega! Aitäh! Ja enne veel, kui te siit saalist lahkute, tahaksin mina öelda väga suure tänu neile vabatahtlikele, kes täna siin abiks olid, et see märkamatu tegevus hoidis nii paljud asjad kontrolli all, et me ei pannud seda võibolla tähelegi, aga see oli väga suureks abiks. Et kas te saaksite korraks püsti tõusta ja ennast näida? Ja siin pool on veel. Ja lõpuks veel konverentsi keskuse poole pealt on kogu seda asja siin kontrolli all hoidnud Lii. Ja märkamatult seal üleval peegel klaasid aga meie tehnik, et suur aplaus neile ka. Ja turvalist koduteed kõigile ja loodetavasti oskate nüüd natuke paremini ennast tööstressi vastu kaitsta.